Yo les gars, yo tout le monde. Là, on va faire un pack opening. Mon objectif, c'est de débloquer un beurre. Fait qu'on va commencer par aller dans le magasin. Puis il y a un petit offre à 139e, fait que je pense que je vais me l'acheter. Alors, on va commencer directement. 139e. Alors, les boîtes contiennent... Ouais, ça, on n'a pas besoin de savoir. Allez, c'est commencé. Première méga boîte. 5. 11 barres tabac, 19 francs, 31 tics, 41 taras et 77 boules, puis 400 doubleurs de jetons. Prochaine méga boîte. 6. Je veux un beurre ou un bon beurre ou quelque chose du genre. 10 sticks, 10 poco, 16 el costaud, 27 brocs, 55 arcanes, s'il vous plaît un beurre. Oh yes! Max! Let's go! Deuxième branleur mythique. Troisième méga boîte. 185 pièces. 8 Poco. 8 Penny. 36 Colette. Parfait, on va améliorer ça. 42 Elisa. Et 46 Ricochet. Parfait. Et la dernière méga boîte aussi, s'il vous plaît. Oh, bravo. 262 pièces. 9 Nani. 30 tics. 43 Shelly, 48 Billy et 50 Colt. Maintenant, on va sûrement aller s'ouvrir ici. On va commencer par les deux petites boîtes. Alors la première petite boîte, 23 pièces, 6 brocs et 7 ricochets. Prochaine boîte brown, 21 pièces, 6 Shelly et 10 Surge. Là, on va passer aux grosses boîtes. Pour être sûr de ne pas l'oublier, je vais aller prendre celle-là. Alors, 62 pièces. 9 ticks, s'il te plaît. Ça clignote? Non, pas. 13 ricochets et 30 Nita. On va retourner ici. On va alors prendre les grosses boîtes. 70 pièces. 12 Daryl. 20 Colt et 20 Woo. 39 pièces. Je pense qu'il y a des chances qu'on ait un brawler là. Oh non. 8 Colette, 20 Rosa et 200 points de pouvoir. 200 doubleurs de jetons. 84 pièces. Juste 2 objets restants. 12 pommes et 43 El Costaud. Par les 61. 62 pièces. 8 arcades. 12 boules. Et 16 Nani. Prochaine grosse boîte. Les 64. 30 pièces. 9 francs. Oh, ça clignote. 10 arcades. Oh, un gadget. Brave. Débloquer quelque chose au moins. Palais 76, grosse boîte. 59 pièces. 11 dynamite. 12 barres tabac. Et 20 polis. Avant d'ouvrir mes grosses boîtes qui me restent, je vais juste aller voir mon pourcentage de chance. Alors ici, pourcentage de chance. J'ai 1% de chance d'avoir un pouvoir star. 0,0. Ok, j'ai pas beaucoup de chance de débloquer une légendaire. Ça serait cool de débloquer une mythique, puis un pouvoir star. Ça serait vraiment ce que j'ai envie d'avoir. Une mythique, un pouvoir star. Alors, on va commencer par la première méga boîte. Un 6, 178 pièces. 16 Colette, 20 Ricochet, 30 El Costaud,
36 pommes, 52 Daryl, et yes! Mon premier pouvoir star, le pouvoir star de Jackie. Maintenant, il me manque juste une mythique, puis j'ai tout ce que je veux. Allez, ok. Pas dans celle-là. 11 arcades, 15 Jessie, 33 K, 41 Beau. Yes, mes premiers points de pouvoir sur Max. 70 pour Max. Allez, un 6 s'il vous plaît. Un 7! 154 pièces. 10 Max. 11 Jessie. 14 Poco. 22 boules. 34 Nita. Ça clignote à 2. Un gadget, s'il vous plaît, je veux pas me faire doublement gadgetiser. Oh yes, Wally! Ma deuxième mythique du pack opening. Let's go! Et prochaine et dernière méga boîte. S'il vous plaît, un 6. Yes! 226 pièces. 8 francs. 20 Poco. 28 Carl. 29 Brock. 37 Polly. Et un autre gadget. Avec 200 doubleurs de jetons. Ok, yes. On a débloqué quand même vraiment beaucoup de choses dedans. Ce pack opening. J'ai débloqué mon premier pouvoir star de tout ce que j'ai reçu. Bah aussi c'est mon seul pouvoir neuf. On va améliorer ça. Tout ce qu'on peut améliorer, on va l'améliorer. Ça comme ça. Ici, un arcade. Le Jessie. Le Nani. La Lisa. Et ce qu'on a débloqué, on a débloqué Wally. Et Max. Max, on va l'améliorer. Voilà, on l'a déjà pouvoir 3. Ok. Fait que c'est tout pour la vidéo d'aujourd'hui. Fait qu'on risque de se revoir peut-être en fin de semaine. Fait que bye!